kembali, kita dapat paket lagi nih. Kita unboxing buku payung. Kita cek dulu isi dalamnya. Ya, belum terbuka. Jumlahnya 3. Kita cek satu-satu isi dalamnya. Satu-satu. Sepertinya bagus. Oke. Keras sekali. Oh. Bagus. Ketiga. Juga bagus. Semuanya bagus sesuai pesanan. Oke. Besok kita coba lagi. Mudah-mudahan jos. Dadah. Hari ini kita pasang lagi. Kita angkat ya. Ini sudah 1 jam kita biarkan tadi. Bolehlah kita angkat. Kita lihat hasilnya ya teman-teman. Jos. Ada yang mau keluar nih, nyangkut. Masuk.